Wel, mae'n darlleniad ni bore yma yn dod o Efengyl Ioan. Ni'n darllen o'r 7fed pennod, adnodau 14 i 44. Os oes gennych chi Feibl, gaich annog chi i droi ati a'i hagor hi. Ioan 7, adnodau 14 i 44 sydd gyda ni dan sylw y bore yma. Pan oedd yr wyl eisoes ar ei hanner, aeth Iesu i fyny'r deml a dechrau dysgu. Yr oedd yr Iddewon yn rhyfeddu ac yn gofyn, sut y mae gan hwn y fath ddisg ac yntau heb gael hyfforddiant. Atebodd Iesu hwy, nid eiddo fi yw'r hyn yr wyf yn ei ddysgu, ond eiddo'r hwn am hanfonodd i. Pwy bynnag sy'n ewyllysio gwneud ei ewyllus ef, caiff wybod awr hyn yr wyf yn ei ddysgu yn dod oddi wrth Dduw, a'i ynt ei siarad ohono fy hunan yr wyf. Y mae'r sawl sy'n siarad ohono'i hun yn ceisio anrhydedd iddo'i hun, ond y mae'r sawl sy'n ceisio anrhydedd i'r hwn a'i hanfonodd yn ddiffiant ac yn ddiddichell. Ond yw Moses wedi rhoi'r gyfraith i chwi? Ac eto, nid oes neb ohonoch yn cadw'r gyfraith. Pam yr ydych yn ceisio fy lladdu? Atebodd y dyrfa, y mae cythrael ynot. Pwy sy'n ceisio dy ladd ti? Meddai Iesu wrthynt. Un weithred a wneithym, ac yr ydych oll yn rhyfeddu o'r herwydd. Rhoddodd Moses i chwi ddefod enweidiad, nad oedd gyda Moses y cychwynodd, ond gyda'r patriarchiaid. Ac yr ydych yn enweidi ar blentyn ar y saboth. Os enweidir ar blentyn ar y saboth, rhag torri cyfraith Moses, a ydych yn ddig wrth i fi am i mi iachau holl gorff rhywun ar y saboth? Peidiwch â barnu yn ôl yr olwg, ond yn ôl safonau barn gyfiawn. Yna, dechreuodd rhai o drigolion Jerusalem ddweud, onid hwn yw'r dyn y maent yn ceisio ei ladd, a dyma fe'n siarad yn agored heb i neb ddweud dim yn ei erbyn. Tybed a yw'r llywodraethwyr wedi dod i wybod i sicrwydd mae hwn yw'r Meseia. Ac eto, fe wyddom ni o ble mae'r dyn yma'n dod. Ond pan ddaw'r Meseia, ni bydd neb yn gwybod o ble mae'n dod. Ar hynny, cyhoeddodd Iesu'n uchel wrth ddysgu yn y deml. Yr ydych yn fadnabod i ac yn gwybod o ble rwy'n dod, ond nid wyf wedi dod ohono fy hun. Y mae'r hwn am hanfonodd i a'i hanfod yn wirionedd, ond nid ydych chwi'n ei adnabod ef. Yr wyf fi'n ei adnabod ef, oherwydd oedd i wrtho ef y deithym, ac ef am hanfonodd. Am hynny ceisiasant ei ddal, ond ni osododd neb law arno, oherwydd nid oedd ei awref wedi dod eto. Credodd llawer o blith y dyrfa ynddo, ac meddent, a fydd y Meseia pan ddaw yn gwneud mwy o arwyddion nag ymlaeth y dyn hwn. Clywodd y Phariseaid y dyrfa'n sibrwd y pethau hyn amdano, ac fe anfonodd y prif offeiriaid a'r Phariseaid swyddogion i'w ddalef. Felly dywedodd Iesu, am ychydig amser eto y byddaf gyda chwi, ac yna af at yr hwn am hanfonodd i. Fe chwiliwch amdano fi, ond ni chewch hyd i mi. Lle yr wyf fi, ni allwch chi ddod. Meddai'r Iddewon wrth ei gilydd, i ble mae hwn ar fynd, fel na bydd i ni gael hyd iddo. A yw ar fynd tybed at y rhai sydd ar wasgar ymhlith y groegiaid a dysgu'r groegiaid? Beth yw ystyr y gair hwn a ddywedodd, fe chwiliwch amdana fi, ond ni chewch hyd i mi. Lle yr wyf fi, ni allwch chi ddod. Ar ddydd olaf yr wyl, y dydd mawr, safodd Iesu a chyhoeddi'n uchel, pwy bynnag sy'n sychedig, deied ata fi ac yfed. Allan o'r sawl sy'n credu yno fi, fel y dywedodd yr ysgrythyr, y bydd ffrydiau o ddŵr bywiol yn llifo. Sôn yr oedd am yr ysbryd yr oedd a rhai a gredodd ynddo ef yn mynd i'w dderbyn, oherwydd nid oedd yr ysbryd ganddynt eto, am nad oedd Iesu wedi cael ei oganeddu eto. Ar ôl ei glywed yn dweud hyn, meddai rhai o blith y dyrfa, hwn yn wir yw'r proffwyd. Meddai eraill, hwn yw'r Meseia. Ond meddai rhai, does bosibl mai o Galilea y mae'r Meseia yn dod. Ond nid yw'r ysgrythyr yn dweud mai o linach Dafydd ac o Fethlehem, y pentref lle roedd Dafydd yn byw y daw'r Meseia. Felly bu ymraniad ymhlith y dyrfa o'i achos ef,
Yr oedd rhai ohonynt yn awyddus i'w ddal, ond ni osododd neb ddwylo arno. Ni'n diolch i Dduw am ei air. Amen. John, ydych chi ddod fyny? Wel, diolch yn fawr am y cyfle a'r fraint o gael bod gyda chi bore yma. Diolch am ryddhau Aaron i ddod i'r Tabernacl. A diolch bod fi'n cael dod i lenwi, trio llenwi yn ei lefe am heddi. Wel, mae'r testun, fel ni wedi clywed nawr te, gwahoddiad yr arglwydd Iesu Grist. Pwy bynnag sydd yn sychedig, deied ata fi ac yfed. Ac wedyn, allan ohono fe, y fydd ffrydiau o ddŵr bywiol yn llifo. Awr, y peth cyntaf, na ni, diolch. Y peth cyntaf sydd eisiau esbonio y bore yma yw cyd-destun y geiriau yma gan Iesu Grist, achos ar y cychwyn, dyw e ddim yn glir pam mae'n defnyddio y geiriau yma ar y diwrnod yma. A mae'n fwriadol yn ei wneud achos mae'n ŵyl y pebyll, swcoth yn Hebraeg, gŵyl arbennig iawn, un o'r prif wyliau i'r Iddewon, pan oedd y dynion yn gorfod dod a cymaint â phosib yn dod i Jerusalem i ddathlu yr ŵyl. Ac wrth gwrs, bydden nhw'n yna am ryw 7-8 diwrnod, wedyn bydden nhw yn byw mewn rhyw fath o fwthyn bach, shelter bach, a maen nhw'n dal i wneud a just fel rhyw frigau o god, fel arfer pan chi'n mynd i gampo, chi'n cael pabell, ond dyn nhw ddim yn defnyddio pabell a gweud y gwir, rhyw fath o just brigau a pethau fel yna, a maen nhw'n byw yn hwnna am wythnos, chi'n gweld? Ac wrth gwrs, oedd hynny nawr te yn eu hatgoffa nhw. O'r amser pan oedd eu tadau nhw, yr Iddewon, yn dod o'r Aifft trwy'r anialwch i wlad Canan. Ac am yr holl amser yna, byw mewn pebyll o'n nhw. Ac o'n nhw i fod i gofio, o'n nhw ddim i fod i anghofio, mae tueddiad pechadurus gyda ni, fel dynoliaeth, i anghofio. Anghofio Duw, anghofio deioni Duw, anghofio ffyddlondeb Duw, anghofio cariad Duw tuag ato ni. Pam byddwn ni'n cael cymyn heno? Gwnewch hyn cof amdanaf. Achos i ni, a natur ni, i anghofio. Mae'r arglwydd yn ei nabod ni, chwel, a mae eisiau i ni gofio. A dyna beth oedd rhan o bwrpas gŵyl y pebyll felly, cofio. Fel oedd yr arglwydd wedi cynnal ei bobl trwy'r anialwch, trwy'r adeg o 40 mlynedd, a dod â nhw i'r wlad oedd wedi addo ar eu cyfer nhw, gwlad yr addewid, gwlad Canan. Ac oedd Duw wedi darparu, ond oedd ar ei gyfer nhw. Jehova Jireh yw yr arglwydd sy'n darparu, paratoi, profaid, gweld ymlaen a rhoi i ni. Un fel yna yw yr arglwydd. Ac oedd wedi cynnal nhw ar hyd y daith, gweitha gelynion, gweitha'r elfennau, gweitha i pechod nhw hefyd, wedi cynnal nhw. Bob cam nes iddyn nhw gyrraedd gwlad yr addewid. Hefyd, oedd yr ŵyl yma nawr yn dathlu'r cynheuaf hefyd. Oedd y cynheuaf llawn wedi dod, oedd y Pentecost yn dathlu'r cynheuaf cyntaf, ond gyda gŵyl y pebyll oedd y cynheuaf llawn. Ac oedd diolch i'r arglwydd am ei ddeioni a'i ffyddlondeb yn y cynheuaf ac yn disgwyl wrtho fe am ei ffyddlondeb eto y flwyddyn nesaf. Ac wedyn ni, mae rhaid ychwanegu un peth arall, erbyn amser y Testament Newydd, os chi'n darllen yn Niwmeri am
gwyl y pebyll, chi'n darllen pethau oedd i fod i ddigwydd, ond erbyn amser Iesu, amser y Testament Newydd, oedd pethau wedi cael eu ychwanegu at gwyl y pebyll. A chi'n darllen am rheini yn y Talmud gan yr Iddewon. Oedd lot o bethau gwahanol, oedd na brosesiwn gyda lampau am un peth, ac oedd hynny, mae'n debyg i atgoffa'r bobl o'r golofn o niwl a colofn o dan, wrth gwrs, 24/7, oedd yr arglwydd fyna gyda nhw. O'n nhw ddim yn cofio hynny, ond oedd e fyna o'i blaen nhw. Ac wedyn o'n nhw'n achwyn ac yn cwyno i'r arglwydd trwy'r amser. Ond oedd e fyna, yn arwain. Oedd e fyna gyda nhw, dydd a nos. Felly, oedd y prosesiwn goliadau wedi dod i mewn erbyn amser Iesu. Ac wedyn oedd un prosesiwn arall ar y diwrnod ola. Prosesiwn mawr gyda dŵr. Ac oedd yr offeiriad yn mynd lawr i bwll Siloam. Chi'n cofio felly pwll Siloam, un yn cael ei achau. Codi dŵr nawr o bwll Siloam. Prosesiwn trwy'r dre i'r deml. Arllwys dŵr wedyn ni ar yr allor yn y deml. Ac bydden nhw'n darllen adnodau gwahanol. Cymrwch i Eseia, pennod 12, bydden nhw'n cyhoeddi adnodau fel hyn. Wele Duw yw fy iachawdwriaeth, rwy'n hyderus ac nid ofnaf. Canis yr arglwydd yw fy nerth am can, ef yw fy iachawdwr. Mewn llawenydd fe dynwch ddŵr o ffynhonnau iachawdwriaeth. Ac fel symbol o hwnna, oedd y dŵr yn cael ei godi o Siloam, yn cael ei gario ac yn cael ei arllwys. Oedd dŵr wrth gwrs yn allweddol i daith yr anialwch. Oedd rhaid iddyn nhw gael dŵr. Dath dŵr o'r graig pan darodd Moses y graig. Dath y dŵr bywiol allan o'r graig. Pan ddethon nhw i Mara, oedd y dŵr yn chwerw. Ath yr arglwydd droi y dŵr chwerw yn felys. Ac mi ddethon nhw i Ilem, lle oedd 12 ffynnon, oedd cynhaliaeth gyda dŵr yn allweddol ar hyd taith yr anialwch. Felly ar y diwrnod ola, fel chi'n darllen nawr te, yn adnod 37, ar y diwrnod ola, mae'r bobl newydd weld y prosesiwn yma o Siloam gyda'r dŵr, chi'n gweld? A dyna pam mae'r arglwydd Iesu yn dweud y geiriau hyn. Chi'n deall, maen nhw wedi cael visual aid yn barod. Maen nhw wedi gweld y prosesiwn dŵr, a nawr mae'n dweud, nawr, os chi eisiau y dŵr bywiol, dewch ata fi. Pwy bynnag sy'n sychedig, deied ata fi. Fi yw ffynnon y dŵr bywiol. Mae'n defnyddio y prosesiwn sy'n newydd ddigwydd i wahodd bobl ato fe ei hunan. Mae'n wahoddiad hyfryd, mae'n wahoddiad bendigedig i alw pobl i ddod ato fe. Dyna'n gwaith ni wrth gyhoeddi'r Efengyl. Dyna'n gwaith ni fel Eglwys Iesu Grist. Nid galw pobl i'r capel fel y cyfryw, nid galw pobl at grefydd, i ni'n galw pobl at yr arglwydd Iesu Grist. Fe yw ffynnon y dŵr bywiol. Wy'n troi fy wyneb Iesu da o bobman ata ti. Y merw blin y byd a'i bla dywedd sydd hedd i mi. Fyna at yr arglwydd Iesu. Ac mae'r gwahoddiad i'r sychedig. Pwy bynnag sydd yn sychedig, deied ata fi ac yfed. Nawr te, falle bod chi'n teimlo heddi i ni'n cyflwyno'r Efengyl, ac mae'n anodd. Mae lot o bobl fel petai nhw'n dweud, wy'n iawn, diolch. Mae gyda fi bethau eraill, mae gyda fi ddiddordebau eraill, mae gyda fi bleserau eraill. Dwi'n iawn. Os dim syched arna i. Wel, falle bod hynny wir mewn un ystyr, ond mewn ystyr arall, wrth gwrs, mae syched a sychder ar bawb, arno ni gyd. A dim ond Iesu Grist sy'n gallu bodloni a digoni y syched a'r sychder
sychder yna. Mae'n bwysig bod ni'n hyderus iawn ynglyn â hynny, a bod ni'n gallu dweud hynny wrth ein gilydd ac wrth eraill hefyd. Nawr, problem sylfaenol dyn yw sychder yn ei enaid. Sych. Chi wedi cael y profiad, falle, sa'n dda iawn gyda planhigion a pethau fel yna. Chi wedi cael y profiad, chi wedi anghofio rhoi dŵr i rhywbeth. Chi wedi anghofio watro y planhigion yn y tŷ, falle, neu pan mae'n sych yn yr ardd, falle. A chi'n gweld beth sy'n digwydd, beth oedd yn wyrdd mae'n dechrau troi'n frown, beth oedd yn ffres neis ac yn, mae'n mynd yn sych ac yn crinclu i gyd, a'r cam nesaf yw bydde fe wedi marw. Oni bai bod e'n cael dŵr. Pan i chi'n gwahanu y planhigyn a'r dŵr, mae yna broblemau mawr i'r planhigyn. Wel, dyna chi ddarlun o broblem dynoliaeth. Beth sy'n bod ar ddynoliaeth? Beth yw broblem sylfaenol? O gwahanu oddi wrth y dŵr bywiol, chi'n gweld? Beth mae pechod yn wneud? Beth mae pechod wedi wneud i ddynoliaeth? Bod dyn wedi gwrthryfela, wedi anifuddhau i ddew, reit yn y dechrau, Adda ac Efa. Beth sydd wedi digwydd? O gwahanu wedyn. Gwahanu. Eich pechod a ysgarodd ryngoch chi a'ch Duw, meddai Eseia. Gwahanu mae e. Mae'n gwneud bwlch mawr. Ond nid jyst bod yna fwlch, mae fel tynnu'r planhigyn a'r dŵr ar wahân, sychder. Sychder. Felly pan ni'n gweld pobl o'n cwmpas ni, pan ni'n gweld dynion a menywod a plant o'n cwmpas ni heb Iesu Grist, mae yna sychder yna. Sychder yn yr enau. A chi'n gallu gweld e. Mae yna sychder a syched am lawenydd, wrth gwrs. A mae dyn yn llanw i fywyd gyda pob math o bethau. Chwaraeon, hobbies, pleserau. A dyna i gyd yw bywyd wedyn, neu gyrfa, neu beth bynnag yw e. A chi'n llenwi pethau gymaint ag allwch chi i gael llawenydd. Fel byddwch chi'n dod i fan, wy'n hapus a wy'n fodlon nawr. Mae pobl yn chwilio am dangnefedd, tawelwch mewnol yn eu calon nhw. Ac yn edrych mewn bob math o lefydd gwahanol. Mae pobl yn chwilio am gysur, mae pobl yn chwilio am bleser, mae pobl yn chwilio am hunaniaeth heddi. Pwy ydyn nhw? Pwy ydw i? Mae hwnna'n syched mawr nawr yn ein cymdeithas ni heddi yn dweud. Ac wedyn ni, mae cymdeithas yn dweud, wel, gallwch chi newid? Gallwch chi newid pwy i chi? Gallwch chi newid eich corff i drial ffindo pwy yw chi go iawn. Mae'n real iawn o'n cwmpas ni, y syched yma, y sychder yma i ffindio allan pwy ydw i, lle yw i'n perthyn, ble yw i fod, ble yw i'n mynd i gael gwir lawenydd a chariad yn y mywyd i, a gobaith. Chi'n gweld e, mae'n cwmpas ni'n bobman. Yn bobman. Ond wrth gwrs, i ni'n gwybod, mae dim ond trwy ddod at Iesu Grist i ni'n mynd i gael hyn. Dim ond trwy ddod, trwy Iesu Grist, at ein Duw ni, at ein creawdwr ni, a'n cynhaliwr ni, a'n gwaredwr ni, i ni'n mynd i gael beth i ni wir ei angen yn ein bywydau ni. Ac mae'r alwad yma, mae'r gwahoddiad yma, mae'r ffynon yn barod. Mae gael. Heddi, i ni'n gallu dweud wrth bobl, dwi'n gallu dweud wrthoch chi heddi, os oes rhywun fan hyn sydd ddim wedi dod at Iesu Grist yn bersonol eto, ddim wedi dod yn iawn gyda Duw, mae'r ffynon ar agor. Achos dyna sydd ei angen arnoch chi. Os ych chi eisiau profi cariad, i chi angen cariad Duw yn Iesu Grist. Does dim byd tebyg i hwnna. Mae'n gariad sy'n cael ei amlygu ar y groes, yr arglwydd yn marw, fe yn cymryd ein bai ni, a'n pechod ni, a'n cosb ni arno fe ei hunan. Fe yn gwneud popeth ar ein cyfer ni. Fe yn addo ein derbyn ni, ein cadw ni. Nall dim ein gwahanu ni oddi wrth i gariad e. A'n trawsffurfio ni i fod yn debyg iddo fe. Mewn nef newydd a deiar
newydd. Does dim cariad tebyg i gariad Duw. Mae'n gariad glân, mae'n gariad sanctaidd, mae'n gariad ffyddlon, mae heb ddechrau ac mae e heb ddiwedd. Ac mae y ffynon heddi ar agor. Ar agor. Mae'r arglwydd Iesu di byw y bywyd ni di methu byw. Mae di marw ar y groes i ddileu ein pechodau ni. Mae di atgyfodi. Mae'r pris wedi dalu. Mae popeth yn barod. Mae'r ffynon ar agor. Mae yna hewl fach o... Wel, na, dim hewl fach. Mae prif hewl o Felin Fôl i Llanon. Bydd rai pobl yn gwybod amdano fe, bydd rai ddim. Beth yw, dyw lot o bobl yn sylweddoli, ar yr hewl na, mae yna ffynon. Wrth ochr yr hewl. Ffynon diolch i Dduw. Os ych chi byth yn mynd o Felin Fôl i Llanon, mae ar y wyth, cyn chi'n dod, chi'n mynd lawr y dip, wrth i chi fynd lawr y dip, cyn dod lan i Llanon, mae fyna, a mae'n dal i ffrydio, dŵr na o hyd, oedd ar gyfer teithwyr. Ac oedd teithwyr, y pryd hynny'n cerdded wrth gwrs, ac yn mynd ar eu taith, a nhw'n gallu troi a cael dŵr. Mae'n hyfryd yn dweud. A dyw'r ffynon, does dim arwydd ar y ffynon yn dweud, mae rhaid chi wisgo tai. Sim arwydd ar y ffynon yn dweud, mae rhaid chi fod rhwng 20 a 40. Sim arwydd ar y ffynon yn dweud, mae rhaid chi fod fel hyn, neu fel arall, neu fel arall. Na, mae'r gyfer y sychedig. Na'r unig amod. Pan o'n i'n blant, o'n i'n mynd i chwarae mewn parc yn Llanelli, Parc Hywod. A dyddiau yna, oedd ffynhonnau dŵr, bob hyn a hyn yn y parc. Oedd e fel dôm metal, fel la, a bwtwn ar y top, a oedd y dŵr yn dod mas fyna, pan o'ch chi'n chwarae. Oedd e'n gret. Oedd rhaid chi fynd bob cam i'r caffi, jyst gwasgu'r bwtwn ac ifed y dŵr. Ac oedd e ddim yn dweud, dim croeso i blant chwyslyd, drewllyd, sydd wedi bod yn rhedeg ac yn chwarae. Na, job y ffynon oedd roi y dŵr. Roi y dŵr. A dyna ddarlun yr Efengyl, chi'n gweld? Dyna yw neges yr Efengyl. Mae i bechaduriaid sydd yn sych, sydd wedi gadael Duw, sydd wedi pellhau, ond sy'n gweld nawr bod nhw'n gwbl sych, sydd wedi blino ac wedi cael ei siomi falle gan Satan, sy'n addo popeth i ni, heb Iesu Grist, a'n gadael ni lawr wedyn ni. Mae'n gweud wrthyn ni, gallwch chi gael y byd, gallwch chi fod yn debyg i Dduw, gallwch chi fod ar yr orsedd yn eich bywyd eich hunan, gallwch chi fod yn frenin ar eich bywyd. Pidwch a dilyn beth mae Duw yn dweud a gair Duw, cerwch chi eich ffordd eich hunan. Bydd e'n gret, allwch chi wneud fel chi moyn, ond dod at Iesu Grist. A wedyn chi'n ffindo, beth yw canlyniad hwnna? Syched, sychder a marwolaeth a dynister. Os rhywun yma sydd wedi dechrau teimlo y syched yna, a'r sychder yma, bod chi eisiau dod at y Dduw, bod chi eisiau bywyd tragwyddol, bod chi'n gwybod bod eich enaid chi'n sych ac yn sychedig. Wel nawr te, mae'r ffynon ar agor. Mae i bechaduriaid. Speciality Iesu Grist yw achub pechaduriaid. I ni ddim yn gallu gwella'n hunan cyn dod. I ni ddim yn gallu wneud yn hunan yn fwy parchus cyn dod at Iesu Grist. Na, i ni'n gorfod dod fel i ni. Ac i ni'n cael ein derbyn gan Dduw yn llawn trwy berffeithrwydd Iesu Grist. Trwy ei gyfiawnder e. Fel na i ni'n cael ein derbyn. Mae'n wefreiddiol. Dyna yw neges yr Efengyl. Ni'n cael ein derbyn yn llawn gan Dduw achos bod e wedi byw bywyd perffaith. Nid achos bod fi wedi. I ni'n cael ein derbyn yn llawn achos bod e wedi marw a talu'r pris. Nid bod fi'n gallu talu pris y mechod i. As dim posib i ni gael yn gwrthod. Os i ni'n dod at Dduw trwy Iesu Grist, mae'n amhosib i ni'n cael ei gwrthod. Achos mae e wedi wneud popeth sydd ei angen. Mae'n berffaith, mae'n gyfiawn. A mae'n dderbyniad llawn. Ac wedyn ni te, ewn ni mlaen wedyn ni, at y darlun yma gan yr arglwydd Iesu o'r ffynon. Achos mae e'n addo
o ddod ato fe ac yfed, ie, i ni'n cael y dŵr bywiol, i ni'n cael ein derbyn, i ni'n cael maddeiant, i ni'n profi trwy'r ysbryd glân beth mae'r Beibl yn dweud. Mae'r Beibl yn dweud bod na faddeiant yn Iesu Grist. Mae'r Beibl yn dweud bod heddwch gyda Duw. Mae'r Beibl yn dweud gawn ni'n derbyn fel plant Duw, ac etifeddion, nef a deiar newydd. Mae'r Beibl yn dweud na, ond pan ni'n credu yn Iesu Grist, mae'r ysbryd glân yn dod â hwnna yn reality yn ein bywyd ni. I ni'n ei brofi fe, i ni'n ei wybod yn ein bywydau. I ni'n blasu y dŵr bywiol. Mae Paul yn gweud yn Rhufeiniaid 5, mae'n arllwys cariad Duw ar led yn ein calonnau ni. I ni'n gwybod bod ni'n eiddo i'r arglwydd ac mae e'n eiddo i ni. Fanwylid sydd eiddo fi a minnau sydd eiddo fanwylid. My beloved is mine and I am my beloved. Bod ni mewn cyfamod gyda Duw, mewn cwlwm o gariad yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae hynny'n golygu, mae'r arglwydd Iesu wrth gwrs yn dweud, bydd na ddŵr yn dod allan o'r sawl sy'n credu yno fi, y bydd dŵr yn llifo. Ond cyn gall e ddod allan, mae rhaid iddo fe ddod mewn, wrth gwrs. Cyn iddo fe fynd allan, mae rhaid iddo fe ddod i mewn. Ac mae addewid Iesu Grist yn dweud bod e'n ôl yr ysgrythyr. Wel, un darlun i ni'n cael yn yr Hen Testament, Ezekiel 47, mae'n cael gweledigaeth o'r deml, a dŵr yn dod allan o'r deml, yn dod yn afon, wrth gwrs, y bywyd. Aeth y dyn am un ôl a ddrws y deml, a gwelais ddŵr yn dod allan o dan riniog y deml tua'r dwyrain. Water issuing from below the threshold of the temple. Dŵr yn llifo. Ac dyma y darlun cyntaf nawr te, i ni sydd wedi dod at Iesu Grist, i ni wedi profi y dŵr bywiol, i ni wedi profi blas maddeiant a derbyniad yn Iesu Grist, heddwch gyda Duw, tangnefedd Duw yn ein calonnau ni. I ni wedi profi, ni wedi dechrau profi hyn. Ond nawr te, i ni'n dod at y ffynon trwy'r amser. I ni'n dod at y ffynon y bob dydd. Fel bod y dŵr yn dal i lifo i'n bywydau ni. A mae hwnna'n bwysig iawn i ni fel Cristnogion. Mae yr arglwydd Iesu yn rhoi y dŵr bywiol bob amser. Ond i ni'n gorfod dod bob amser. I ni'n gorfod dod at yr arglwydd yn gyson. Nawr, yn Jerusalem, un peth sy'n rhyfedd am Jerusalem, does dim afon yn rhedeg trwy y ddinas. Lle bod chi'n gwybod hynny. Doedd dim afon yn rhedeg trwy ddinas Jerusalem, ac oedd hwnna'n broblem. A mae'n broblem i unrhyw ddinas, ac enwedig yn amser y Beibl, achos os oedd gelyn yn dod, ac yn dod o gwmpas yn wneud cyrch ac yn cau nawr gwarchau rownd y ddinas, beth o'n nhw'n neud, stopo bwyd a rhagdo mewn, ac wrth gwrs, dim dŵr wedyn ni, chi'n gweld? Ac oedd e'n broblem. Ac felly, beth nath un brenin, Hesecaia, oedd gwneud twnnel. Gwneud twnnel. 533 o fetre, mae'n rhyfedd a gweud y gwir, y twnnel, achos mae yna ffynhonnau tu fas i Jerusalem, Gihon, a wedyn o'r ffynon yna i bwll Siloam, mae yna dwnnel dan y ddeiar, chi'n gweld? A dyn nhw dal ddim yn siŵr siwrt wnaethon nhw fe. Mi ddechreuon nhw'r ddau ben a cwrdd yn y canol. Yn y dyddiau hynny, cofiwch, yn yr amser yr Hen Testament nawr, yn y dyddiau Hesecaia. A cwrdd yn y canol. A chi'n lli mynd na heddi, chi'n lli cerdded trwyddo fe, trwy dwnnel Hesecaia. Am flynyddoedd, oedd y bobl oedd yn beirniadu'r Beibl yn gweud o nonsens yw hanes Hesecaia, sy'n twnnel i gael. Ac yn oes Victoria, ffindo nhw'r twnnel. A maen nhw'n ffindo pethau o hyd. Sydd beth mae'r Beibl yn sôn amdani nhw, maen nhw'n ffindo nhw o hyd, heddi. Achos gair Duw yw e. A mae e'n wirionedd, sy'n eisiau ni ame gair Duw o gwbl. Wel nawr te,
mae y dŵr yn llifo, a mae rhaid ni ddod at y ffynnon yna bob dydd. Mae hwn yn bwysig i ni fel Cristnogion, yn ein perthynas personol ar arglwydd fel eglwys, mae'n bwysig, achos mae wedi trefnu ffordd i ni, i gael y dŵr yma bob dydd. Beth i ni'n galw yn moddion gras, means of grace. Ffordd mae Duw yn rhoi gras i ni, nerth i ni, gallu i ni, i fod yn bobl iddo fe yn y byd heddi. I fod yn ffyddlon iddo fe, i fod yn lan, i fod yn sanctaidd, i fod yn halen, i fod yn oleuni. Sut mae hwnna'n digwydd? Wel, nid bod Iesu Grist yn hachub ni a dweud wedyn, rhaid o, cariwch chi mlaen nawr. Gallwch chi fy mlaen eich hunan nawr? Na. I ni'n dod at y ffynnon y bob dydd i gael gras. A mae Iesu Grist fel warehouse enfawr. Fel, chi wedi gweld un Amazon yn Abertawe? Warehouse enfawr o ras. Right? Ac i chi a fi yn gallu mynd i'r warehouse, i chi gallu rhoi eich order mewn, unrhyw bryd, yn y dydd, pnawn, nos, ganol nos, wi moyn gras arglwydd. Wi moyn gras i fod yn Gristion da. Wi moyn gras i fod yn ddisgybl gwell. Wi moyn gras yn yng nghartre. Wi moyn gras yn yr ysgol. Wi moyn gras yn y coleg. Wi moyn gras arglwydd. A mae gael. Trwy i ni ddod at yr arglwydd. Na pam i ni'n darllen y Beibl gymaint y gallwn ni. Fel ni'n cael cyfle, fel y gallwn ni ddarllen a gweddio ar yr arglwydd, a cael cymdeithas a'n gilydd, a dod i'r moddion gras gyda'n gilydd. I ni angen. A mae'r garanti yna. A'r pictiwr oedd gyda nhw o hyn nawr, ar y diwrnod yma, oedd wrth gwrs taith yr anialwch. A mae hwnna'n pictiwr da o fywyd y Cristion te. I ni ddim yn yr aifft. I ni ddim yn ein pechod, yn gaeth nawr i bechod, dan ormau Satan fel pharo. Na, i ni wedi dod o fyna, ond i ni ddim yng Ngwlad yr Addewid chwaith eto, i ni ddim yn y nef newydd a'r ddeiar newydd. I ni yn y canol, i ni yn y byd yma, i ni yn yr anialwch a'r diffeithwch o'n cwmpas ni. Gallwn ni ddim disgwyl bywyd a ffresni a help o'r byd, o'r diffeithwch. Ond oedd hi wrth yr arglwydd, wrth gwrs. Am dyna wnaethon nhw brofi ar hyd y ffordd. A wy'n dwlu ar darlun y graig. Moses yn taro'r graig na gyda'r ffon. Chi'n cofio hwnna? Ych chi ddarlun o Iesu Grist? Mae Paul yn ei ddweud y graig yw Crist, chi'n gweld? Beth i gwyddodd Iesu Grist ar y groes? Gafodd ei daro gan ei dad. Gafodd ei daro, ac achos bod e wedi cael ei daro, mae'r dŵr bywiol yn llifo. I bob un sy'n credu ynddo fe. Ni'n derbyn y dŵr bywiol, y bywyd newydd, a'r cynhaliaeth bob dydd. O ble? O'r graig sydd wedi cael ei tharo. A chi ddarlun hyfryd. Ac i ni, wrth gwrs, trwy'r diffeithwch, mae yna elynion, diafol, cnawd a byd. Na'n tri gelyn mawr ni. Satan, wrth gwrs, sydd eisiau i ni adael y ffydd, sydd eisiau ein pellhau ni eto oddi wrth Iesu Grist, bob ffordd galla. Y cnawd, yr hen natur, yr hen ffordd, yr hunan yma, sydd ddim eisiau i'r natur newydd i gymryd drosto. Ac wedyn ni, y byd, wrth gwrs. Y byd o'n cwmpas ni, y byd digred, y byd na sydd ddim eisiau Duw, sydd ddim eisiau Crist fel arglwydd a brenin. Mae'r byd o'n cwmpas ni hefyd. A ni mewn brwydr, i ni ar y daith, i ni mewn lle sych. Mae temptasiynau, mae treialon, mae pob math o anawsterau yn gallu dod ar ein traws ni. Gwahanol fathau yn gallu dod ar ein traws ni ar y daith. Ond, tra bod dŵr dyn ni, tra bod dŵr yn llifo, allwch chi ddod trwy y sychder i gyd. Allwch chi ddod trwy'r anialwch. Ac chi'n cofio y Salm 46 nawr te. Adnod 4. Y mae afon a'i ffrydiau yn llawenhau dinas Duw.
46:4. Psalm 46:4. A mae afon a'i ffrydiau yn llawenhau dinas Duw, preswylfa sanctaidd y gorucha. Dyma chi y darlun o'r ddinas. Chi'n gweld? O dim dŵr yn Jerusalem, ond oedd y twnnel yn dod â dŵr nawr, ac bod y cenhedloedd yn terfysgu o'i cwmpas nhw, bod na mosod, bod Senacherib yn gallu dod i ymosod yn amser Hesecaia, oedd gyda nhw ddŵr. A pictiwr yw hwnna, chi'n gweld? Beth bynnag ddaw yn ein bywyd ni fel Cristnogion, diafol, cnawd, byd, treialon, temptasiynau, dyma reality day to day. Ond gallwn ni droi at y ffynnon, chi'n gweld? Gallwn ni gael dŵr bywio. Un cynnal ni a nerthu ni. Ac mae'n dod â llawenydd i ni. Gweitha y treialon i gyd. A mae gyda chi addewidion fel hyn, Eseia 58:11, bydd yr arglwydd yn darwain bob amser, yn diwallid angen mewn cyfnod sych ac yn cryfhau esgyrn. Yna byddi fel gardd yfradwy ac fel ffynnon ddŵr a'i dyfroedd heb allu. Eseia 58:11. Na chi addewid, byddwn ni'n ffrwythlon, byddwn ni'n uraidd, byddwn ni'n ffres. O dderbyn bywyd gan yr arglwydd, cynhaliaeth gan yr arglwydd. Mae di rhoi ffydd i ni, a bydd e'n cynnal ein ffydd ni, bydd e'n cryfhau ein ffydd ni. Mae di rhoi cariad i ni, bydd e'n cryfhau ein cariad ni ato fe ac at eraill. Bydd e'n cryfhau ein gobaith ni yn yr Efengyl. Be sy'n bwysig i chi a fi, i annog ein gilydd, i aros wrth y ffynnon. Mae'r ffynnon wedi cael ei hagor, i ni wedi dod, i ni wedi blasu, ond mae rhaid ni aros nawr wrth y ffynnon bob dydd, i'r dŵr bywiol i ddod i mewn i'n cynnal ni. Ac yn ola, llifo mas wedyn ni. Allan o'r sawl sy'n credu yno fi, bydd ffrydiau yn llifo, ac mae'n sôn am yr ysbryd glân wrth gwrs. Nawr te, os yw'r ysbryd glân yn dod mewn, mae ffrwyth i fod i ddod mas. Mae mor syml â hynny. Os yw bywyd Duw yn llifo mewn, mae bendith i fod i lifo mas. A chi hyfryd, i ni fod yn halen, i ni fod yn oleuni, nid yn unig i ni'n cael ein bendithio, ond i ni fod yn bendith i eraill hefyd. Ac dyna beth yw pwrpas ein gadael ni yma ar y ddaear, wrth gwrs. I ni fod yn oleuni, i ni fod yn halen, i ni fod yn dystiolaeth. Ac mae e'n ddarlun hyfryd iawn. Ffrwythau, achos pan mae'r planhigyn yn sych, wrth gwrs mae bron y marw, wedyn mae'r dŵr yn dod, wel mae'r dail yn dechrau dod nôl, ond wedyn ni, pan mae'n dechrau bywhau yn iawn, allwch chi ddisgwyl blodau, os taw blodau we fod neu ffrwyth, ynddo fe? Allwch chi ddisgwyl wedyn bod e'n cynhyrchu fel me fod i wneud. A dyna bwrpas y Cristion. Iesu Grist yw'r wynwydden, ni yw'r canghennau. Beth yw pwrpas cangen? Dim byd o'n cario ffrwyth. Na gyd. Ffrwyth. A dyw'r ffrwyth ddim i'r gangen, beth? Dyw'r goeden ddim yn cynhyrchu ffrwyth ar ei chyfer ei hunan. Na, ar gyfer eraill mae'r ffrwyth. Ac gogoniant i'r tad, wrth gwrs. Yr un sy'n bia y wynwydden ac gogoniant i Iesu Grist. Ac ffrwythau addas i edifeirwch. Ffrwythau addas i edifeirwch. Mae hynny'n golygu syched gwahanol nawr i'r Cristion. Mae wedi bodloni y syched am ddiw, ond mae yna syched arall arno ni nawr, newid na syched am gyfiawnder. I ni nawr eisiau bod yn lan, i ni eisiau bod yn sanctaidd. Achos pan mae'r arglwydd yn ein derbyn ni trwy Iesu Grist, i ni'n cael ein derbyn trwy ei gyfiawnder ef. Ond yr un pryd mae'n rhoi calon newydd i ni, chi'n gweld? Mae'n ei newid ni. I ni eisiau Duw nawr, ac i ni eisiau bod fel Duw. I ni eisiau bod fel Iesu Grist. A mae hwnna'n brawf pwysig iawn ydy rhywun yn Gristion, ody'r galon na, ody'r syched na ynddo fe, wi moyn bod fel Iesu Grist. Na allan ni ddim bod yn fwy, pam wi mor anhebyg i Iesu Grist o hyd.
Achos rhyw ddydd byddwn ni ar ddelw mab y dyn. I ni'n cael ein creu o'r newydd, chi'n gweld? I ni'n cael ein trawsffurfio. Un diwrnod byddwn ni fel Iesu Grist. Meddyliwch am hwnna. A mae hwnna'n rhoi syched wedyn. Nid mwyn bod yn Gristion, ond fel diolch i ni moyn bod nawr, beth mae e'n bwriadu i ni fod yn y pen draw. Ac felly mae ffrwyth i fod i ddod. 2 Timotheus 1, adnod 7, oherwydd nid ysbryd sy'n peri llwfdra a roddodd Duw i ni, ond ysbryd sy'n peri nerth, cariad a hunan ddisgybleth. A hwnna'n hyfryd. Os yw'r ysbryd glân yn dod mewn, mae e'n rhoi nerth i ni. Nerth i blesio Duw. Nerth i fod yn ifydd. Nerth i garu'r arglwydd a'i wasanaethu fe. Mae'n rhoi nerth i ni wneud hynny. Nid ei nerth yn hunain yw e. Ond i ni aros yn y winwyddau. Wedyn ni, mae'n rhoi cariad i ni. Ie, cariad ato fe, wrth gwrs, mewn i fuddod, ond yn fwy na yna yn y Testament Newydd, cariad at ein gilydd yw hwnna. Cariad at frodyr a chwiorydd yng Nghrist. Mae wedi rhoi ei hunan drosto ni, i ni fod i roi ein hunan dros ein gilydd. Wrth hyn y bydd dynion yn gwybod bod chi'n ddisgyblion i mi, os bydd gennych gariad. Na fe? Caru'n gilydd, caru'n cymdogion, caru'n gelynion wedyn ni, ac wedyn ni hunan ddisgybleth. Mae hwnna'n un o ffrwythau'r ysbryd yn Galatiaid. Hunan ddisgybleth. Chi'n nabod y monster yna sy'n byw yno chi? Oedd ffrind i fi yn y gogledd, siarad Saesneg, the me monster. Chi'n nabod e? Mond i chi i bandro iddo fe, mond i chi fwydo fe, mae wrth i fodd. Mae wrth i fodd. A chi'n dechrau i lwgu fe a'i starfo fe, a mae'n protestio yn ofnadwy. Wel, ffrwyth yr ysbryd glân yw disgyblu yr hunan yma. Yr hunan. Mae yna gymaint o bethau sy'n ein poeni ni ac yn ein cael ni lawr ac yn broblem i ni yn naturiol, sy'n dechrau gyda hunan. Hunan dosturi, hunan gyfiawnder, hunan barch, hunan hyn, hunan y llall. Hunan. Mae'n beth mowr. Ond mae'r arglwydd Iesu'n yn galw ni i wadu yr hunan, i godi'r groes, gwadu'r hunan, a'i ddilyn ef. Felly ffrwyth yr ysbryd glân yw hunan, disgyblu'r hunan yma, trwy nerth yr ysbryd. Ac mae y darlun wedyn ni hyfryd iawn yn y Beibl bod y ffrwyth i ddod trwy'r amser. Fi a chi, i ni'n arfer nawr, i ni'n anghofio, wel, i ni'n mynd i Tesco i gael ffrwythau, a chi'n gallu gael strawberries y mis Ionawr. Wel, bydde hwnna ddim yn digwydd slawer dydd, os o'ch chi'n dibynnu ar beth oedd yn tifu'n lleol, byddech chi'n cael nhw allan o dymor, oedd popeth yn ei dymor, nag oedd e. Ond nawr, chi'n gallu cael pethau trwy'r flwyddyn, maen nhw'n dod o rwle pyr, siwr o fod, a chi'n gallu cael nhw. Ond, fel na i ni fod, fel Cristnogion, yn rhoi ffrwyth ym mhob tymor. Ym mhob tymor. Dyma chi adnod o ddiwedd y Beibl, datguddiad 22, 1 a 2, yna dangosodd yr angel i mi afon dŵr y bywyd, yn ddisglair fel grisial, yn llifo allan o orsedd Duw ar oen, ar hyd canol heol y ddinas y Jerusalem newydd, ar ddwy lan yr afon oedd pren y bywyd, yn dwyn 12 cnwd, 12 crops, gan roi pob cnwd yn ei fus, ac yr oedd y dail y pren ar iachad y cenhedloedd. Nid bob tymor, bob mis oedd ffrwyth yn dod. Na chi ddarlun bendigedig. Ond perthynas ni gyda'r arglwydd Iesu, mae'n peri bod ni yn dwyn ffrwyth, os y'n ni'n ifanc yn y ffydd, os y'n ni'n ganol oed yn y ffydd, neu os y'n ni'n hŷn yn y ffydd. Os y'n ni'n ifanc o ran oedran ac yn Gristion, os y'n ni'n ganol oed ac yn oedran fel Cristion, os y'n ni'n hŷn fel Cristion, faint bynnag y'n ni'n gallu wneud, mae ffrwyth i ddod trwy'r amser. Ffrwythau addas
i edifeirwch. A chi ddarlun bendigedig. Wrth i ni aros yn y wynwydden, bydd ffrwyth yn dod. Trwy'r amser. Nid jyst ambell i dymor, trwy'r amser. Ac eich chi'n gyfarwydd ar rhestr yn Galatiaid i orffen, cariad, heddwch, tangnefedd, amynedd, dyfalbarhad, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder, hunan ddisgyblaeth. Wel, y cwestiwn cyntaf, oedden ni wedi dod at Iesu Grist. Y ffynnon sy'n dod â bywyd tragwyddol i'n hunaid ni. Bywyd Duw i'n hunaid ni. Mae'r ffynnon ar agor heddi, mae popeth yn barod, ac ni'n dod ar unig amod yw bod ni a syched am fod yn iawn gyda Duw, syched am y bywyd dim ond Duw gall roi ni, y bywyd mwyaf helaeth posibl. Oedden ni wedi blasu, rhan fwyaf o'n ni fan hyn, wedi blasu y dŵr bywiol, yn rhoi pardwn i ni, yn ein glanhau i ni. Gwaed Iesu Grist yn ein glanhau i ni o bob pechod. Mae'n gweld ni bore yma'n gyfiawn fel Iesu Grist, yn ei gyfiawnder ef, ac yn ein derbyn ni. Fyddwn ni ddim yn fwy derbyniol pan i ni'n y nefoedd nag i ni bore yma, yn yr arglwydd Iesu Grist. Oedden ni'n ifed y dŵr bob dydd? Oedden ni'n dod at y ffynnon yn gyson? Gadewch yn annog ein gilydd. Mae rhaid ni aros wrth y ffynnon, chi'n gweld. Does dim downtime yn y bywyd Cristnogol. Sori. I ni yn y frwydr trwy'r dydd a trwy'r nos. Hyd yn oed pan ni'n breuddwydio yn ein subconscious i ni yn y frwydr, a mae eisiau help arno ni, trwy'r amser. Ond mae'r ffynnon ar agor 24/7 hefyd, wrth gwrs, i'r dŵr i gael dod mewn. Fel bod ni'n dwy'n ffrwyth wedyn ni, yn y lle sych ble i ni. Ffrwythau gogoniant i'r arglwydd, ac lles a bydd ein gilydd ac eraill. Diolch iddo fe am ei air, am ei wahoddiad, am ei addewidion, a diolch yn arbennig am y dŵr bywiol. Amen.